Aditya lagi ngapain, Aditya? Mainan batu. Oh, truk ngangkut batu ya? Terkait singatan dia main jingga dewe. Berarti main jingga dewe. Wah, terkait jingga dewe. Terkait jingga dewe, teman-teman. Wah, keinget itu empat deh. Empat. Itu empat. Itu empat. Ya, isi simbolan dari sini ya. Aku pengen nanggung motor itu. Ya, terkan jempalik teman-teman. Ini sore lo pistayu deh dia ya. Wah, kepalanya lepas teman-teman. Di sini itu. Pasang, Aditya pasang. Kamu Ya, jengat teman-teman.